Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Allahu ya Isa ibn Maryam anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Innaka anta 'allamul ghuyub. Iskola waskur lan ilinga sira. Iskola nalikane dawuh. Lapat kola ditafsiri yaqulu disip bakal dawuh sapa apa. Dina kolan fi'il madhi nak yaqulu fi'il mudhari. Padahal kejadian niki di masa mendatang. Yaqulu tegese bakal dawuh sapa apa Isa maring Isa. Fil kiamati ing dalem dina kiamat. Allah dawuh ning Isa atau bihan krana mencemooh atau krana melehno li kaum maring kaum Isa. Jadi Allah ngeten ya Isa bin Maryam. Ya Isa bin Maryam. Anta ana ta sira. Iku kulta iku ngomong sira, utawa nyariatno sira. Kulta iku ngomong sira, binati maring manusa. Ini kabeh cerita wingi faktane Isa terus dianggap pangeran. Iku asal usule piye? Anta kulta linna ittabi'un. Ngalapo sironi ing ingsun kita sudu mengambil sira kabeh to ngalapo sira kabeh ni ing ingsun wa ummiyalan ing ibu ingsun dene iku Maryam ilahe ini ing pangeran loro min dunillahi tanpa ngitung saliyane Allah maksudnya dadi telu saliyane Allah salah dua Tuhan di luar Allah jadi min dunillahi memiliki tafsirane di luar Allah dua Tuhan di luar Allah maksudnya telu kalian Allah. Kala matur sapa Isa waqt arada hale temen ndredeg sapa Isa. Waqt arada hale temen ndredeg sapa Isa. Mature ngaten subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Subhanaka kalan moho suci panjenengan. Dawa subhanaka tanjihan krana bersihno utawa nyucikno lakamaring panjenengan. Amma sing perkara. Layani tukang ora pantes apa ma bisa kelawan panjenengan. Minasari disangking musyrikan wa wiri lan saliyane sari. Ma yakunu li an aqula ma laysa li ma yakunu ora ana iku li berhak kedue ingsun ma yang bagi tegese ora sayujo ora pantes li kedue ingsun apa an aqula yen to ngucap sapa ingsun ngucap ma ing perkara laisa kang ora ana apa mali kedue ingsun dihaken kelan barang sing bener khobaru laisa utawi jawa hakim dadi khobare laisa wali te dawuli kulit tabini krana tabin krana memperjelas ya ini mau kula terangaken terus iki asal usule kaitane mek keterangan kula kuwi dadi nabi ulul azmi niku gangsal nggih Nabi Muhammad Ibrahim Musa Isa terus sinten Nuh semanten ya. Nabi 5 yang ulul azmi ini Nabi Muhammad itu hanya disyariatkan oleh Allah anut tabi millata Ibrahim jadi Nabi secara kenabian itu sing ken dadi tokoh panutan Nabi sinten Ibrahim. Ya, anut tabi millata Ibrahim hanifah. Sebab itu dalam selawat ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad ya kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Jadi selalu Ibrahim acuannya pada periode Nabi Muhammad itu selalu Ibrahim. Karena ini pementua matur. Nabi Isa itu gaya kepemimpinannya terlalu sakral, terlalu spektakuler. Di wonge itu ya ora rabi, terus wonge khusyuk, menjauhi segala pantangan. Pokoknya cara kiai wis entek oleh zuhud, entek oleh warok. Wis ngoten mboten nate gadah kasus sing secara lahir. Wes ngoten malih mukjizate terlalu spektakuler gini ku utawa murid wong mati nambani wong picek amun tak entuk anu mukjizat nganti saged muridno tiyang napa akhire Isa malah kecelakaan gini sing seneng nganti darani pangeran to anake pangeran sing gedhe darani tukang napa jadi kados kula keterang jadi Isa kecelakaan loro-loro sing seneng berlebihan darani pangeran to anake pangeran sing gedhe darani napa sebab itu gaya kepemimpinan Isa itu ora dinut Nabi Muhammad.
Nabi Muhammad meskipun nabi paling top sayyidul awalin wal akhirin malah sing ditonjolno iku al-arab apa al-basyariyah sisi-sisi kemanusiaan. Mergo nabi trauma engko dikoyono Isa. Yaiku dimirip-miripno kaya pengen. Karena faktane Isa itu dianggap pengiran, akhirnya ditakoki itu pengiran. Aan takul talina tatabuni wa ummiya ilahi napa? Kowe apa tahu Isa nyari atno manusa kon nganggep kowe pengiran. Jawab Isa subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li napa? Ya Allah saya enggak pernah melakukan itu. In kuntu qultuhu faqad alimta. In kuntu lamun ana sapa ingsun. Iku kultu ucap ingsun hu ing ikilah kata ittakhuduni wa ummiya ilahi min dunillah. Kalau perkataan itu saya katakan, saya ucapkan, faqad alim tadi. Monggo teman-teman nggih pun pirsa panjenengan hu ing ikilah kaul. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Ta'lamu pirsa panjenengan ma ing perkara ufihi kang nyamarno ingsun hi ing ma. Fi nafsi ing dalam awak dhewe ingsun. Panjenengan pirsa napa sing teng ati kula. Wala a'lamu ma fi nafsi. Wala a'lamu lan ora ngerti ingsun ma ing perkara fi nafsi kang ing dalem awak dhewe. Kang ing dalem zati panjenengan. Wala a'lamu lan ora ngerti sapa ingsun ma ing perkara fi nafsi kang ing dalem zati panjenengan. Ema tegese perkara tuwi kang nyamar panjenengan hi ing ma. Ema tegese perkara tuwi kang nyamar panjenengan hi ing ma. Maklumat kita saking pira-pira kemakluman jenengan. Jadi iki disaleni malih innaka anta allamul innaka sak temne panjenengan anta panjenengan innaka sak temne panjenengan anta panjenengan iku allamul ghuyub itu zat-zat sing mirsani alam gaib zat-zat sing ngerteni barang sing gaib sing urung terjadi utawa sing mestine terjadi. Jadi gaib sing disebut Quran wonten 3 gaib dengan arti akhirat tapi swarga neraka gaib yang akan terjadi nggih atau gaib yang sudah terjadi tapi orang hanya tahu lahir tok tapi jebule mboten. Nah ketiga-tiganya ini Allah mawon ingkang pirsa innaka napa anta napa alamul. Ini kalau terangkan malih itu menyangkut la ilma lana. Kasus ini kalau terangkan bahwa manusia meskipun mereka itu nabi niku tetap sering salah prediksi. Ning arepe pangeran salah prediksi. Sebab itu Nabi itu trauma saking kasus-kasus Nabi ini angger ditakoki pengiran terus yang aman muni subhanaka atau muni innaka anta alamul ghuyub. Kasus ini dijawabnya napa la ilma. Sama tak ceritanya ini yang di hadis sahih. Nabi Muhammad ketika ngawali jadi nabi itu banyak mendapat rintangan, terutama saking paman-paman ini ku Abu Jahal napa Abu Lahab. Terus teng mriku nu wonten preman pasar ukat itu jenenge Umar. Umar itu preman pasar. Untuk mangane ngenteni diduwong nak menang dene entuk mangan. Itu saking preman. Pokoke preman jalanan, untuk mangan nak baradu. Gitu. Gitu nak menang terus entuk mangan. Soalnya dalan-dalan. Terus Kanjeng Nabi secara basariah itu lebih menginginkan Abu Lahab atau Abu Jahal yang masuk Islam karena itu paman-paman. Tapi perhitungannya pangeran lain, malah yang dikai masuk Islam preman pasar. Itu hal yang tidak dibayangkan Nabi. Jadi kumat. Sebab itu dalam banyak hadis itu diterangkan banyak kisah di mana Nabi ora koyo sing diterangkan. Sampai tengah di hadis sahih itu versi hadis sahih lagi. Niku Abu Thalib mawon mata ala huril iman. Terus akhirnya Allah menghentikan inna kala iman ahbabta walakin tahu ayat inabu. Mulane kowe gegeman ngelem kiai krana dungane mandi. Wong Nabi Muhammad itu dungan Abu Thalib ra kasih nang. Mulane kula bolak-balik matur, mukjizat itu aja berlebihan. Kaya Isa itu saking berlebihane malah sing seneng nganggep pengen. Padha kowe nak tang terkenal donga mandi, iku ora wong saleh tok sing golek, wong ambek tombok nomor golek. Jadi akhirnya gak prestasi, nggih nggih. Wape nyalokno bupati sowan kowe, petinggi ya sowan kowe. Wong wedok golek penglaris akhirnya sowan. Wong ape golek nomor ge sowan kowe. Jajal kowe sesuai keulamaan, pokoke terkenal tukang ngajari salat. Engko sing golek kowe wong saleh tok. Utawa wong dolim sing pentok.
Ini bukti nak teori pulau ini benar. Sesuatu yang spektakuler itu tetap mendorong kita di luar agama. Misalnya kita terkenal dengan mandi, nanti singgulai orang soleh tok. Wong nomor, wong pilkada, sampai wong sing di luar kepentingan agama, buka toko, penglaris. Itu masalah sebab itu makanya kalau maksud ulul azmi yang Nabi Muhammad gak boleh ngikuti termasuk Isa. Sebab itu Nabi Muhammad setiap kali ngendikan malah dimulai nama anak dasar mislukum, aku mau menung suami sukum sepadan itu. Jadi ustaz juga manusia itu bagus itu mulai nabi. Lalu kalau bolak-balik matur guys. Akhirnya Isa itu saking sakral, malah kehilangan loro-loro ini. Wow, sing seneng berlebihan darah di pengira, sing gedeng berlebihan darah di sihir atau anak jaga, anak zina itu radikal. Nanti kita ada dia terlalu sakral resikonya gimana? Kue melirik rodok kok kecewa penggemar. Perkara yang agak kue terlalu suci, sehingga menurut kecewa. Kalau kerungu nak kue dibeli doyan dua, ya kecewanya berat. Sing guwet sing alasan gedeng, sing sunang akhirnya saya itu kecewa. Karena kamu terlalu sakral. Ya, mulanya cerita-cerita tentang sufi ini bu, wonten seorang wali tenggene multazam. Tenggene multazam itu wong jenenge wali kepinginnya rak boten kepen sugih kepen pak. Ya Allah, saya ini boten minta pak. Saya hanya minta dengan takdir boten maksiati jenengan. Mergo dekne saking wedine teng pangeran. Saking khosaene pangeran donga teng multazam pas itikaf niku mau kepengin dibebasno saking itu. Tapi di luar dugaan jawabane pangeran pakai fa'adhu ghufran. Nak wong ora tau dosa sifat ghafur ku ora tau aktif. Akhirnya tuh kalau tarikat tengah kacau kayak binani Gustur. Loh Gus Kiai kok banyak dosa padahal dia loh justru yang boleh dosa itu Kiai karena tahu cara istighfar. Nah terus ragu-ragu urang. Jadi wong awam ora oleh betul ora carane napa? Istighfar. Tamlane Kiai sing kendel ning proposal, kendel ning gone duwe-duwe coba wis pinter carane. Gue dalil ini. Orang kurang pasal, betul. Roh carane apa? Gendho nak marani lonte dari gendho. Nak kiai dari dakwah aman. Tapi yang nyatanya bocor nonton tenan itu udah aneh ya. Dalam dunia kewalian itu udah aneh. Dulu itu ya banyak wali-wali maksur yang bina yang nakal. Kata Tira kemarin ya ada Gusmik yang bina orang-orang nakal itu. Dalam sejarah kewalian itu panjang, mulai dulu zaman kali syukur sampai kemarin Gusmik ya orang boleh dapat atau tidak dapat, tapi itu sejarah itu panjang. Karena sebetulnya citra terlalu sakral itu tidak punya akibat baik, ke depan itu tidak punya akibat baik. Apalagi kalau membunuh agama, itu paling ekstrem. Soalnya saking sempurna nih, kiai nak gabah madun tidak kiai. Nyakral lawang sitok membunuh ribuan kiai di sekeliling. Kalau kiai Arab Madun Rabi, yang kiai kan lebih banyak. Dan itu awal loh, gara-gara kultus berlebihan, ekstrim. Paham ya? Itu resikonya terlalu ekstrim. Sebab itu Nabi Muhammad itu pantangan. Sampai Nabi itu terjadi riwayat hadis Sufyan, terjadi tiang-tiang yang sering kultus itu sering dahar. Terus Jawa ngemil. Pokoknya nyetoknya dasar ya. Intama ada dasar apa? Itu termasuk bolak-balik itu. Ketika Nabi menghendaki ini kalau cerita, ketika Nabi menghendaki Abu Thalib mukmin malah delalah rai mangati kapundhut. Terus yang sebaliknya wong Nabi itu sangat benci dengan waktu. Mergo qatilu Hamzah. Warang ngerti Sayyid Hamzah itu atas dua yang ngawal Nabi menghadapi lawan-lawan mati dalam keadaan menggenapkan. Ini itu dibuka dadane dikunyah. Dipateni jenenge wong. Sampai Nabi sumpah-sumpah gak mungkin uang sing kaya ngene iki bodho. Terus apa malah digolek salah kaminal amri sayun au yatu ba'alihi au yu'adzibum fa innahum iku ora urusan maksud wong ora berhak untuk rahmat. Tenang, wasi malah diparingi iman betulnya. Nabi bingung kan, atas nama wong mukmin kudu ditampa, tapi sebagai basaria dia nyimpan apa? Dendam. Sebab itu tenggene riwayat Nabi nak wasi kon mirip. Pokoke kowe iman tak tampa, tapi do ketok wajahku. Mergo aku eling pamanku Hamzah.
Enggak jadi kiai itu siap ngoten niku. Wong sing rambut seneng iki adalah senenge anakmu. Paham ya? Uang di rambut seneng iki ditetir dadi mertua. Uang kudu siap melihat sesuatu yang tidak disuka. Cara Quran wa asa antak rawsean wa khairul. Uang wis jenis klunak-klunuk nganggur, di bojo ra judes, ora iso sugih. Mergo sitok nerima, sitok penganggu. Itu akan memperpanjang kemiskinan. Tapi nak judes, kan gak seneng kok di bojo judes. Tapi gara-gara judes bojone jadi pekerja keras. Kemiskinan cepat berhenti. Mulai cara barang teorinya jadi ngoten wa akhiruhun nabi ma'ruf. Nggih. Iso wae kowe gedhe tapi wae ala wa fi khairan. Jadi iso wae wong wedok di sikap tertentu yang kamu tidak cocok tapi wae ala wa fi khairan. Akhirnya tetap paling gampang judes. Tentu kita tidak simpati sama bodoh judes. Tapi efeknya kan biar apa men bodoh kok nak. Itu memperpanjang kemiskinan. Jadi intinya Nabi pernah salah juga. Ini kan mohon malaikat, minta adili. Malaikat juga pernah salah apa? Nabi itu sama. Nabi Muhammad itu sejarah ini hadis sahih. Nabi itu sangat ingin Nabi Thalib muslim, malah boten. Paling gede wahsi malah dibaringin apa? Iman. Itu begitu terus. Isa gimana? Isa ketika khusuk klunak-klunuk ya ora nyangka, nak terus blunder malah dianggap pengen. Tapi malah blunder malah dianggap pengiran. Sing seneng nganggep pengiran ya blunder. Sing dhuwur sing nganggep sihir ya blunder. Akhirnya Isa satu-satunya nabi sing diadili pengiran ditakoki ya anta qul talinati tasubini wa umya ila dini napa? Minggu. Paham. Jadi sesuatu itu kudu dipertimbangno tenan. Umat sausé Nabi itu terus istihad. Nabi sering ngutus umat kok istihad. Mergo mesti wonten problem-problem sosial sing kudu dipikir sebab akibat. Dalam sejarah ulama istihad itu macam-macam. Itu contoh paling gampang Wali Songo. Wali Songo itu wali itu 9. Itu bukan nilai nominal 9. Tapi memang kita harus mengakui secara fakta ya harus 9. Misalnya ya yang terkait birokrasi kita butuh masjid di kabupaten itu tentu tidak butuh umat-umat soleh-soleh sampai Masjid Mustafa. Itu mesti kaitannya kebijakan yang melibatkan bupati dan DPR. Kemudian ada Islam-Islam di kampung yang tidak pernah bersinggungan dengan Islam kota. Itu butuh kiai-kiai tahlilan, tunak-tunuk dan kemudian ada alam-alam masyarakat bisnis ekonomi dulu kayak zaman Hojo Praminoto itu di mana saat perdagangan batik di Solo itu dikuasai Cina atau wong non-Muslim, tentu pergerakan Islam kota kepingin perdagangan apa Islam sehat. Sebelumnya PSI ya, napa serikat napa dagang. Artinya apa? Dibutuhkan tipikal-tipikal pejuang yang ulama kayak Sunan Ampel. Terus yang Kalijogo mantan preman. Sunan Bonang direputasi nobatno preman. Terus Sunan Kudus terkenal birokrat. Sunan Kudus itu selalu punya rumus seorang ulama atau wali itu harus dekat pejabat. Jadi Sunan Kudus itu rumusnya selalu begitu. Dan itu nyata. Dulu ketika ada ISMI atau ada Islam di umat Islam yang diuntungkan saya. Orang boleh tidak cocok, tapi nyatanya akibat contoh itu masjid Manajila kata. Mau cocok, murah cocok, kalau akibat positif. Artinya selalu ada ulama-ulama yang punya pilihan begitu. Rian Sunan Kudus di dalam sejarah. Nah faktanya sejarah gimana? Islam bisa masuk dalam pedagang, kayak peristiwa Aceh, lewat kultural kayak Kalijogo, lewat wong alim, kayak Sunan Ampel. Sakit didik Sunan Bonang alim, sakit didik Raden Patah apa? Macam-macam. Paham? Tapi kemudian manusia itu sektarian wow, anggere awake dhewe dikroso bener. Itu terus dilawan ilmu sufi gene ujug, ngerasa bener. Termasuk iki mau, kowe minta anakmu, anakku kok ora tau. Dewa kok mergo kowe ra ikhlas kowe saleh, anakmu wan sak saleh aku, anakku ora tau. Ini gak jadi terus dikandani malah bapak itu ujug gene. Mergo dene jangan dene saleh kok anake ra tau. Iku ora ujug Pak Lus. Sakjane ora perlu ngono, kan salat yang wajibane makhluk mbek Allah. Ora usah gowo-gowo anakku ora. Lha kula nak ngandani anak kula kesalin, ngandani salat.
Sholat itu nyembah yang punya dunia ini. Jadi anak tua sholat, itu kan nuruti dinasti generasiku ben sholat terus. Sangka dinasti sholat jadi sholat, sangka dinasti alim jadi alim. Tapi itu sudah hadis tidak boleh. Jadi salah juga itu bolak-balik. Sebab itu para nabi yang bertakoi pangeran paling aman yang muni innaka anta alamun. Karena sesuatu itu mesti tidak seperti yang kita duga. Terus kasus Abu Lahab, Abu Jahal ini ngoten. Pangeran itu nabi pikirannya Abu Jahal, Abu Lahab itu keluarga. Sebab itu berharap mereka lebih dulu napa? Malah yang masuk Islam itu Umayyah. Ternyata benar pangeran secara teori ilmiah, teori rasional. Itu paling bener pangeran. Mereka dugaannya Nabi kan mau Abu Lahab, Abu Jahal keluarga. Mestinya lebih mudah didekati. Sebab itu dalam sejarah pertama yang didakwai Nabi sinten Abu Lahab, Abu Jahal. Pokoknya keluarga bagi mereka wa anzir asyiratakal aqrabin. Tapi ternyata yang masuk Islam riyen Umar. Mereka ngeten, kafire Umar itu perkara salah asuh ngoten kok. Di premane Umar mereka salah asuh. Dene ra ro, preman jadi itu ra ro, pokoknya salah asuh. Bangka turunan preman gendut jadi gendut. Pokoknya perkara salah dikit, salah apa? Nah Abu Lahab, Abu Jahal kafir diniati secara politik. Berhubung dia sadanatul Ka'bah, sing tukang jaga Ka'bah, wong-wong do tawaf, dia belok bati. Wong-wong do nyembah berhala, dia melok apa? Intinya dia dianggap pemimpin. Terus dia diperhitungan, nah anak aku iman be Muhammad, aku jadi anak buah. Nah kafir diperhitungan wong itu batin. Mulane teng Quran wonten ayat sing menunjukkan teori kula ini bener. Sampeyan delok teng tafsir. Abu Jahal, Abu Lahab itu orang yang sangat meyakini kalau Muhammad itu orang yang jujur. Ya sampai mereka melakopi al-amin. Muhammad wong sing jujur. Dalam ilmu tarikh, pertama Nabi untuk wahyu munggah gunung. Pertama mukadimah teng khotbah ngeten. Ya Ami. Andaikan saya cerita bahwa batu ini mengeluarkan kuda, apa kalian percaya? Jawabnya paman wali sundi mas jarobna alikan apa? Gajiban. Musuh aku cerita sing mau halal percaya mak. Gue kowe atau gue? Bisa gue banget begini. Nabi ku barek soleh. Ora potongan rai bodoh. Mungkin dong zaman akhir uang berapa Mustafa potongan atau bodoh ni? Apa menaik potongannya harus menunjang. Itu kan putra mungkin. Jawabnya paman tahu itu di majarotna alikan apa? Gajiban. Aku ratau rahmat kue gor. Ini sampai dilakopi alami. Terus Nabi mulai ngeling no. Pak ini nazirul lakum bene fi azabin sakit. Aku diutus pengira ngeling no bene fi azabin apa? Sakit. Itu sebenarnya ngono tekst. Tapi Abu Lahab pertama ngrikon tak benar kayak Muhammad alihada jamak tanah. Kue ku sial Muhammad. Wong tua pelarang urusannya. Tak benar kayak Muhammad alihada jamak tanah. Terakhirnya turun takbat jaga Abi Lahab terus Abu Lahab, Abu Jahal koalisi, Abu Jahal, Abu Lahab tokoh-tokoh koalisi Walid bin Mughirah itu tokoh sedanten. Abu Jahal, Abu Lahab, Walid, Utbah, Rabi'ah, Saibah itu tokoh sedanten. Nak ku iman be Muhammad jadi anak. Nah itu sejarahnya hasadam ing dinapoan putih. Mereka orang iman mau kafir. Mulanya tegene juz itu wonten ayat yang menunjukkan walakot na'lam, nggih. Innahu la yahzunukal ladzi yaquluna fa innahu la yukadzibu naka. Maka aku ngerti, aku itu susah. Innahu la yahzunukal ladzi yaquluna. Kamu itu susah. Mergo ngomong gak gelem iman mbek kowe. Fa innahum la yukadzibu naka. Pada hakikatnya mereka gak pernah anggap kamu itu susah. Tapi walakin zalimin di ayat lain apa ya? Hati. Mereka pancen mau iman. Keperhitungannya nak iman mbek Muhammad artinya jadi anak. Paham? Ngaji mana? Ngaji bukan nyali itu. Biasa kiai ngaji akhirnya jaga santri kan. Itu resiko. Waduh, tentang partai gede gitu. Tentang PKB. Anggota PKN itu ketua. Lah engkar sing perhitungane politis, wae dadanane. Mergo perhitungane politis. Lah secara teori ternyata begitu, fenomena hidup itu begitu. Kowe tambah ngakoni satu partai, ning partai gede anggota, nak partai cilik ketua. Kowe bener berekno ki gede, tapi ati mau nuntut. Atuk buka nanggal penceng lah imam.
Padha tiyang omah nggih ngoten. Omah gedhe lah kumpul mertua, atau dhewe omah kanceng lah wae dit. Ternyata secara teori rasional Umar nggih ngoten. Umar itu kafire mergo gento, mau salah mudah dia tobat karena dia saat kafir gak diperhitungan pokok. Abu Jahal pula berhitung. Wawat kafir nanti mati. Paham? Itu masalah diperhitungan urip. Lah nanti hidup itu ya kayak fenomena dunia sampai kiamat ngoten. Satu kebijakan kok ngambil perhitungan wah. Ora iso banyak konsisten. Bisa wong orde baru, saiki orde reformasi, saiki orde kok melok terus. Ngendi perhitungan ngono terus. Angel. Oh, melok perhitungan wis angel. Lha ku zaman dhisik wong cerdas-cerdas ngoten. Apa-apa dihitung. Hitung. Paham ya? Jadi Abu Jahal ora gelem iman dene ngakoni nek Muhammad gak ngarah goro, Pak Nabi lanjutan ibu. Nah, tapi dia ini sadar. Aku nak ngiman dia Muhammad jadi anak. Biasa ketua dia anak. Paham ya? Mana saat ini kadang-kadang sampai sowan gitu sebagai bukti buatan berhenti. Tapi sampai buka pondok dia sebagai bukti iso mandi. Jadi untuk loro-loro. Paham ya? Jadi itu umur sejarah ngoten. Jadi Nabi sendiri itu ya biasa. Dia salah paham. Kutai salah juga tentang kersane Allah itu biasa. Jadi itu pun jadi sunnah itu. Dan itu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana itu kuat. Terus niku wau Nabi Muhammad. Ini kan malaikat. Niku wau Nabi Muhammad. Terus kasusnya Nabi Musa itu. Nabi Musa bin Khadir itu dibukti. Bersama neraka kaget, tak jadi dia besok marifan muka sahabat. Ben biasa-biasa aja. Tak susun gitu. Nabi Musa ini wis mlete-mletene nabi ra nabi sinten? Musa. Dene pidato teng Bani Israil khutbah. Soale wong takok Bani Israil, "Man a'lamun nas ya Musa?" Yang paling alim sakniki sinten? Jawab Musa ya, anak. Ya aku. Ya bener kok cara syariat ndek nek nabi ini. Kalau cara syariat takoki paling alim suwe kulo dari masuk. Tapi kan iso wae. Macul dua ilmu sing aku ora duwe. Misale ilmu tentang ketahanan hidup kan gitu. Ilmu bertahan dalam kesulitan. Oh itu jauh tapi. Masih ada mudati gusto dicari cece gitu. Masalah ilmu bertahan dalam kesulitan. Weh, Nabi Musa jawab anak. Ya aku. Akhirnya Allah ngendikan ya Musa ora. Inna waru al-bahri ana wong sing aklama minta. Dan terus Nabi Musa mosok ana wong kok luwih ngalim timbang. Terus penasaran. Penasaran walhasil akhirnya ngene ta. Mungkin nek ketemu wong aneh syaratnya prosedure ya aneh. Nek ketemu wong aneh prosedure aneh. Lah kula ora pengen ketemu sepundi Gusti. Ngene, kowe nggawa iwak sing wis dibakar. Dapak ning napa jenenge? Tarung iki ya perantang. Kepet to. Ya dapak ning kepet. Tapi mati wis iwak wis mateng lho, habis dipangan. Teng rantang to. Ndak iwak wis mateng ambek lawo. Teng rantang, nggih, teng rantang. Lah terus pundi Gusti alamate? Ya soalnya ngono mlaku-mlaku ning pinggir laut gawe iwak mateng teng rantang ambek bisa bener. Lah titenane pundi? Angger iwak iku obah terus mayu. Iku ning ngono no, kawulaku sing luwih ngalim timbang Nabi Musa ngoten, muni gangge ta ora kepanggih. Lah keter ora kepanggih ngeten lho. Bareng dekne ilang eling iwak ora krana panduane pangeran gak, tapi krana dekne selebut. Mergo ngelek, ketakok. Lah aku wis ngelek. Harapane ndi? Terus sing yu tak bener nasi sadar tak iwak mau. Wong mlayu teng mriko balik. Lha Nabi lho, padahal Nabi elit termasuk urun ae. Mbon. Akhirnya walhasil lho, macam ketemu wong Nabi Khidir ketemu Ramat lagi. Lungguh semuante ning pinggir segor. Bagian ulama darani wonten suket ijo, menan darani Khidir sampai kata Khidro artinya ijo. Jadi wonten segoro, wonten gudukan cilik ijo lungguh damai nglamun niku. Mulane darani Khidro sampai kata napa ijo. Jenenge kan Dalia bin Mulkan. Nah enak ngarep aku lek urusan ini. Kataane hidup.
Orang teruji lho, kados kula barang kan kiai mapan, urung teruji. Ngadepi masa-masa sulit mboten apa? Teruji. Canggih madun. Wah, intinya itu terus ketemu titik. Ya Nabi Musa itu. Aku dikandani pangeran nak jenengan luwih ngalim timbang kula. Asal usule sebunyi. Nabi itu tepat. Yang ini satu di ilmu tenggerak, aku di ilmu tengah kurang. Jadi kasus pulau nanti kan dua ilmu teh maksud tak roh. Ini maksud di ilmu tengah pulau, enggak. Itu untuk gampang ya wow. Walhasil itu, lawan ini jenis orang aneh. Nabi Khidir ngajak jalan-jalan. Orang ketemu santri pertama, ya saya melaku mubang-mubang bodoh ragu sendiri. Akhirnya wonten tiang sing di perahu tak akhir. Ana wong sawangane raine ra terhormat diken numpang gratis. Itu mari perkara ra duwe. Akhire dikai tumpangan apa? Gratis. Bareng ngono ape tok pantai tok pelabuhan tok pantai. Niku praune dirusak. Ana bisa padahal dianane ya sana. Ya oleh melok, tapi fala tas al yo takok. Ono apa ae takok. Jawabe Nabi Musa nggih. Nggih, mboten apa aneh-aneh lah ra takok. Tenang, bareng ape dibalekno posisi perahu ape berlabuh, ape mendarat di bolong. Nabi Musa aprot tahal itu beri kono apa? Jenengan wis nilai gratis saiki biru. Nabi ini dadi standar. Aku ra ngomong innaka lantas tadi amayan apa? Mau tak kandhani iki ora betah. Ya sampai intine Nabi Musa di sepuro. Dan Isra tidak jalan-jalan malam. Ya, palatia gulaman pakota. Ono tak cilik dolanan terus cuma kelati hidir cekek mati. Malah protes kan malah lu dramatis kan. Asal tanamkan jadi akan diwirin apa? Nah. Wong ra dosa kok cekek mati. Bon, Nabi Khidir tetep ra jawab, malah nantang, kowe takok pisang nek tak pecah. Malah ora diterangno malah, lanjut ora aneh kan bakal aneh lho. Kowe takok pisang tak pecah. Paham ya? Mon ketiga akhirnya lho iki ketok anak nabi ku ndak sesakral sing dibarno kiai-kiai terwaro itu. Nah akhirnya mati. Nabi Khidir misalnya perkampungan, waktu kabeh bolak-balik kan cerita awalnya ra di duwe, bolak-balik. Mulane belurut, muka dimae perkara ra duwe napa? Akhirnya mlaku dene kampung. Ana tembok beton, tembok pondasi niku badhe rubuh. Cara saniki beteng napa-napa pokoke tembok gede. Apik Nabi Khidir di dekno, pokoke didanda. Wajah sajidara yuri itu ajan konton apa? Pakon. Jadi Nabi Musa mau bolak-balik kasih radhi deh. Kau lalau si talak takut tak alaihi asro. Bok coba tak ada ini. Nabi Musa itu tulis kesurupan jiwe. Tembok tapi rubah. Kue sing danda. Dan dalam keadaan radhi dua bok coba. Kalau seperti lagi takut seperti kalau jarak yuri itu ajan konton pakon maka lalau si talak takut tak alaihi apa? Asro. Bok coba. Mengwayar radhi itu. Lha iku bukti nak nabi ustaz juga manusia. Selama ini wong arteno ikhlas itu kan ora tau njaluk. Paham ya, agar wong kiai sufi kan ora tau ngajakno proposal. Dia harus begitu. Kalau memang ke desa santri sono gunane ndak apa-apa. Tapi ndak sampai sunat loh, ndak apa-apa. Hukumnya ndak apa-apa. Kayak jamak kotor lho, hukumnya tempeke kan ya juzul musafir ayat surat to ndak apa-apa. Artinya sing abdul tetep Etman, jadi pakai kan wonten lho hukum ya jujur. Orang musafir itu boleh kotor. Tapi kan bukan berarti sunnah, tetap al itmam afdal. Tidak apa-apa. Mulane teh lau sita. Nak kowe karep ya yo tidak apa-apa. Makanya dalam keadaan gak duwe napa. Lah akhire kan intine kan instruksi terus, Musa ya instruksi terus wis mikir kakuati. Qala hadza firaku baini tok tak protes. Hadza firaku baini apa? Terus akhirnya diceritakan asal usul. Nah ini ketok anak istihad itu penting. Paham? Kan ini suruhi ben rom. Gue kudu rom mesti istihad itu penting. Anggir. Jebule ngeten, teng pelabuhan tak preman. Nggih, cara mriki Tanjung Perak atau Tanjung Priok ada apa? Preman. Lah preman-preman niki senengane gak ada perahu sing ijek layak. Paham nggih, sing ijek layak. Lah pas ape ngliwati daerah preman itu dirusak ben gak menarik. Paham nggih? Jadi ra menarik itu bagian contoh syariat.
Paham? Iku nak kepen ada kok pejabat, ya coba itu pengaruh, mergo gak menarik. Akhirnya kowe ora parek, subhat ora parek, Pak. Itu dipakai juga dalam Quran. Misalnya dari cawe wedok, dipekeh sama delok. Wong wedok iku kesunatane tabli di sautiha. Suarane kudu digedhe-gedhe. Jadi nak cara hukum fikih, wong wedok ketika berhadapan dengan wong lanang, malah kan kita semi maskulin. Ben, lha nggih teng Quran ngoten. Ya nisaan nabi termasuk dikandani fala tasduk nabil qauli fa'at ma'al ladzi fi qalbihi napa maradu. Jadi ya nisaan nabi dikandani intine termasuk kandhanane fala tasduk nabil qauli. Iki nek omongan ambek wong aja swara sing rendah sing mendesak, sesuatu sing merdu. Mergo dia akibat fa'at ma'al ladzi fi qalbihi napa maradu. Mengko wong sing pikirane ngeres pikirane sing ora. Lha coba sekarang. Ana rondo teles ae. Umpama di perilaku ra sopan, iku cara Allah luwih bener. Mergo terus madun gak kepikiran. Tapi gara-gara sopan, nyuwun sewu ya iku lho badhe konsultasi agami. Pertama dilem. Wah, zaman akhir kok ana wong seneng takok adoh. Pertama sawangane dileme karena takok adoh. Dadi dilem raine bodine. Nah, ini saya cerita betapa masalah itu bisa ijtihad. Sopan itu kan baik, sopan. Tapi kadang dia akibat dari seneng dia akibat ngomong itu. Malah nih para takdok nabil kauli, payat malah di kauli ini apa? Maruf. Mengenai orang ngayu judes, kudu tiga prestasi. Mereka luwe aman atau pet? Benar. Jadi saya kira ini, nah orang cahayu judes wini, itu hormat. Maka jadinya orang simpati, Loh tenang, artinya kan menjadikan orang tidak pernah. Dari apa sopan Islam, kalau itu wahyu sopan, ngomong, mesti uang dari orang karu-karuan. Dan itu yang dipakai Quran, teori itu yang dipakai Quran. Fala atas gok nabil kauli, fayat ma'alladhi dikondihin apa? Maruf. Kan kula nate nasihati Mas Hermano, ki nak sugih wis ora hidup pidul. Wong sugih karismatik, ora ono wani utang. Nate waras karismatik ora ono buta. Lho kula tani ati, kula dadi wong alim. Kula ora ya ben ono wani ngaji. Kula karismatik sungkan ngawur. Jadi sesuatu itu kudu diperhitungno secara ijtihad. Wong sopan itu kan baik, ternyata perempuan sopan enggak baik. Fala tasdona bil qaul itu dia akibat payat malah di qalbi napa? Delok cerita-cerita wong selingkuh. Rata-rata ngoten. Bile perwama terus kamu yang orang lain saja ramah. Istriku dia. Apa sama selingkuh ngelem bila urusan sing ramah-ramah to. Sing enake. Paham ya? Dan artinya istihad itu penting. Perhitungan apa istihad? Sebab itu Nabi Khidir iki ngoten, perahu itu dirusak ben gak narik minate penjaga. Padha saiki nek ana cawe do ayu utawa menarik kandhane, nduk aja pati menarik. Mari dadi fitnah wong liya. Paham ya? Tapi hukum iki mbok iso dimasalah ora urusan. Karena ini kan ilmiah, artinya saya ngaji ilmiah ora dalile. Nah sampean malah nuruti adat kok. Lha sampean wae gara sopan kok lem. Pertama ngelem sopan itu kepikiran macam-macam. Lho, cara kanca kula ngoten, Gus, kok akeh rodo swan kiai dadi bodine. Nah ya, pertama jadi siraman rohani. Terus disiram bener. Lo cerita-cerita sing masalah-masalah ini itu. Lho nak disiram tenan Islami gak apa-apa, misalnya di poligami atau apa. Ndak tapi asal usulnya mesti ngoten. Pertama menarik, mergo takok seputar ilmu agama. Takokane sopan. Ngono go gula sih. Malah menarik. Nah, menarik kan ngarang-ngarang berhenti di situ, setan yo kreatif. Oh, wes akhirnya jadi, malah nih rawleh, wong itu rawleh sopan teman-teman, pala takduk nabil, takduk nabil mas dari kuduk artinya kan sopan ya, pala takduk na, oso kuduk siro, bil kauli, nah omongan oso halus-halus nemen, payat malah di kikal sih, marah itu, mereka wong sing pikirannya ngeres kok pikirannya sing ora, ini konsep Quran, itu nunjuk nak Quran itu berhukum adat.
Paham? Kamu kan saya mareni, ngelemong sopan bareng mareni. Lo tak orang aneh kok. Orang jadi. Orang jadi. Walhasil Nabi Musa kan bukti salah, istiadatnya salah. Jadi dia ngamuk tentang salahnya Nabi Musa kan bener. Wong perahu disilai, ditumpangi gratis kok baru. Salahnya Musa kan bener. Tapi lu bener sih. Mereka nak orang dirusak dia akibat dicolong. Nah, saya ini menyangkut tak cilik. Musa keliru menaik ke Musa kan asal tanahkan jadi yatam diwori apa? Lalu di kasean terus dibule Nabi Khidir jawab. Ini wa amalullah mufatana aswa mu'mineni fakosina ayu submit ayu liqalma tu biana fakufra. Faras na ayu laguma rabbuma sayram mizaka tau akrotana wa. Caki iku tak intene wa mahfud. Ben mati kabeh. Nanti tuwa. Anak cilik kan rung kalah lah pateni saiki timbang mati kurang kan. Tapi coba akoni lho. Mulane tak muka dimae, aku wis nginceng arah. Mergo kowe ora iso nginceng napa? Arah. Tapi intinya Musa kan salah juga. Terus menyangkut ahli Korea gimana? Ini juga ustaz juga napa? Manusia. Mergo wa amal jidaru fatana lulai main yati. Nah, itu kan pondasi iku bangunan iku itu simpenane emas. Di ulama ini yatimnya ini. Mergo bapake bakal anak rumah napa? Son. Bapake iku son. Lah penduduk kono iku nak nganti bangunan iku rubuh otomatis mati nyingkap. Lah penduduk kono wong dolim-dolim, apa-apa nangan mati tetep diam. Mengenai lewat satu perkampungan istatama alha Pak Abau Ayudo Ibu lewat satu perkampungan yang punya tradisi buruk. Lah indikasi ini penduduk tradisi buruk adalah ini sebutnya mereka tidak mau ngwongke tamu. Ya. Jadi istilahnya apa? Ayudo Ibu Manu tidak mau namokno Musa, artinya gak gelem menghormati Musa dari napa? Iki. Mulane Musa dendam. Buang punya penduduk itu keibani kok orang. Bareng dia dendam saiki duwe prestasi dari tembok terus tahun jadi lupa ya wong ra bener kabeh. Jadi sejarah berubah. Sak niki ngoten. Cara perintah wong saleh ana saleh akal, saleh Musa saleh nakal. Santri iku ra berdiri Cina gak ngerasa dosa. Mergo timbang Cina wah itu saleh nakal. Timbang Cina bodone lho. Oh. Nabi Musa ki ngoten, satu penduduk sing Musa itu ngerti ora pati simpati, dia kurang ajar, gak gelem ngurmati dia, jadi penduduk kurang ajar. Nah, ngono pede prestasi dari lupa. Lalu kita takut saling nabo. Ternyata Nabi itu diperhitungan kok. Wa masjidaru fakana luhulai meniyati. Terus gimana bapak itu wakana tahu kanjul lama. Duwe apa simpen? Dan wakana abu mana apa? Bapak itu. Berarti Nabi Musa itu salah. Akhirnya Nabi Musa ngakoni bahwa banyak ilmu yang beliau belum tahu. Dan ini juga ngotot kalau nanti ngerti santri sana. Gus nak cara jenengan kabeh Gus di motor yang panjang nong nakal-nakal. Itu kan secara fikih. Fikih itu kan dua. Ada fikih yang kita ketahui. Itu misalnya kowe juga panjang nong elek nak katut. Tapi di satu sisi fikih tetap wajibkan nahi mungkar. Lah nahi mungkar secara teknis lho kowe ora kenal sing lakoni alam ngandel iki. Kowe kok mau namuni anti sarkem mung teko ora tau. Iki cara berubah. Lho nggih to. Ngandani barang mungkar kudu bersentuhan mbek mungkar. Oleh ngandani piye? Wong kenal wae. Merubah itu kan harus bersentuhan. Sebab itu dalam cerita-cerita kewalian selalu ono wali pondok terus. Iku mbek wali preman mergo selalu ya itu tadi, mulai sampean kudu syukur, ditekbir ora alim, ditekbir rapati kiai kudu syukur. Islam wis biji. Lah muga Islam dadi kiai nang pondok tok kowe. Gara-gara mondok gagal rapati ngalim kan tetep ning pasar, ning bangunan, ning pabrik-pabrik. Ya akhirnya manfaatan. Lah iki ketok subhanaka la ilma illallah Allah. Yo kiai kecewa lho santri yang ngalim. Tapi gara-gara santri sing ngalim-alim iki akhirnya Islam bertebaran di mana? Ning pabrik ono Islam. Ning gone kapal pesiar sing teng Kanada sing golek tunan ku kata santrine bapak iki. Wong nganti sakniki nek bakso mriko wis sowan kuwi. Ya iki ana salat ning kapal pesiar, ning kapal-kapal feri di kata Jumatan. Wong nganggur-nganggur ra sukses akhir warna Islam di mana? Itu kan sesuatu yang tidak kita inginkan. Awalnya kepengen mulang santri kan pengen nganti ngalim.
Tapi pengiran diperhitungno, nang alim padha kabeh malah rebutan padha. Wes diperhitungno karo dene raine rapat kiai padha. Wah, ini ditebar ning dindil itu para kala ilmalana ilmu alam. Sarana marang pengiran. Akhirnya mesti perhitung. Sebab itu Islam tengah itu lewat pedagang. Mereka perhitungan ngoten. Umpama pertama masuk lewat wong Arab sing Joba langsung fatwa. Iku frontal, perlawanan masyarakat apa? Frontal. Tapi karena hubungan dengan pembawa Islam hubungan dagang, hubungan kultural, itu tidak ada curiga karena hubungannya jelas urusan dagang. Tahu-tahu dimasukin apa? Islam. Iku bukti yang kita duga itu sering apa salah. Kasus Nabi Musa itu sering salah. Mereka Nabi Khidir yang diperhitungkan. Kemudian dari cara-cara itu orang ilmu syariat atau hakikat karena selalu orang berhitung. Dan ini nyata. Contoh paling nyata itu negara saudara. Saudara itu baik. Kita sepakat baik. Tapi misalnya ada orang di umur produktif, misalnya orang umur produktif, sering kamu kasih, itu terus dadanya mental lembek, manja, nggak mandiri. Kue rasa saudara yang medit. Saudara juga tidak mendidik. Sebab itu dalam syariat yang hadis sahih Nabi ada orang kita 1 kali dikasih, 2 kali dikasih, 3 kali Nabi juga, karena orangnya sama. Saking juga Nabi sampai ngendikan la ayatiya ahadakum fa yahmilu khuzama hatobin fa yabi'u fisuk khairun lahu min ayat alanat. Uang koyo kue potongan koyo kue apik ning alas golek kali, terus digendong, terus didol ning pas. Iku luwe apik timbang kowe jaluk-jaluk manusia. Iku bukti Nabi itu ya ngekei. Dari ketiga mutu kok ngekei jalur tidak mendi. Jadi Nabi ya syariat ngekei ya dilakon. Syariat yang bervisi ya dilakon. Makanya dia mertua di bujuk judes sudah baru di antara ilmu hakikat. Jadi nanti sering disentai kan terus gak manja. Akhirnya mandi. Nah tetap disentai tetap mandi. Nah itu sengajal. Mergo de ngoten, sing nyetak ora ana ilmu hakikat ora sepetan. Artinya ada berangkat dari perhitungan ijtihad. Kalau berangkat tumpuk dulu. Saya itu akhirnya betul dene kan. Sing nyetak ora krana Islami, sing disetak ya tetep ora Islam. Islami. Iku sing tak kebal apa itu. Pakai pekake. Sing repot gede iku. Matul tulan. Orang ucap ingsun lagu marek umat ilama kecuali perkara amartani kang senetano panjenengan ingsun diiklan. Wa tema amartani wa ana butuh wa harap ya rabb. Anes kene kelakuan butuh nyembah sira kabeh Allah ing Allah rabbi empena ingsun marep bagong panjenengan sira kabeh. Kula mboten nate gadah syariat kecuali butuh wa harap wa kuntu alaihim syahidan masjid. Wa kuntu lan ana sapa ingsun alih ing atase umat syahidan niki. Rokiban tegese nyekseni bahwa memantau, rokiban itu memantau amna'u kan nyegah sapa ingsun ing umat yang perkara ya kulo kang ucap umat. Tapi gene kumadum tufi selagi ne ana ingsun sing ing dalem umat. Kan wau kan Nabi Isa ditakoki pangeran, kok nganti umatem terus dadi musyrik nyembah kowe asal usule iki. Gusti wong kula nggih syariat standar-standar mawon ani kudu arabi napa warok. Bakum-bakum tu alaihim syahidam madum tu napa? Jadi Nabi Isa ya lu. Saya itu tidak tahu perkembangan mereka mboten nate. Zaman kula isih urip nggih, ketoke boten, tapi falam mata kaitan itu wonten musyrik. Lan kula boten roh perkembangan berikutnya mboten napa? Nabi Isa nakalan zaman waktu ku alaihim syahidam madum tu napa? Tapi falam mata kaitan itu antar roh isa napa? Alaihim. Musyrik perkembangan kemudian saute kula wafat. Niku menurutane jenengan. Piye karepe? Kalau udah Nabi Isa kebentel sak enake dhewe, pelan-pelan malah jawab ora karo-karuan. Aku lho iso ngontrol lak maju tu napa? Piye? Selajine kula tesih nunggu. Bila musyrik itu kemudian saute kula mati dadi Masjid ini pala mata petani ini pun tak antar rokiban apa? Alaihi, sausai kula pala mata petani. Monggo sumangsane mateni panjenengan ning ingsun. Kobatane dikece mateni panjenengan ning ingsun dilok iki angkat lan sama maring langit. Kunta ana panjenengan antawe panjenengan rokiban dak sing memantau alih ning ngatasi umat. Ayo fatidah dikece sing jogo li amali maring amalin. Nah zaman kula urip asalah nggih kula kandhani. Nah kula pun
mati niku nggih. Lah niki nggih jenengan tuntak antar rokiban apa? Niku menurutane jenengan wa anta ala kulli syai'in jadi ini urusane jenengan. Wa anta de panjenengan ala kulli syai'in ngatur saben perkara wis hidun dadi ini. Tunggu-tunggu disebutno pengiran nggih ta. Kaya Nabi Abu Nawas, nak ndonga nak pengiran pirani bagian itu saya iso wong kacung aja. Ini bukan ilahi langsung didosi apa? Jalan itu pandai. Kulo nu ora pantes jadi ahli suara langsung didosi apa? Tapi ya wala aku alat narik. Ini bener apa nggih boten tuh? Mergo ora kuat. Kados Nabi Isa nggih ngoten, zaman kula oleh kula kandhani. Lah musyrik itu kan setelah saya meninggal mereka ada perkembangan jadi menurut tani jenengan. Kalau mata alif tadi itu tak antara bisa apa? Alaihim. Iya kan sekolah karu-karu aja. Wa antau de panjenengan ala tulise ini ada saben-saben perkara mingkali sange pengucap ingsun lagu maring umat wa qaulihim lan pengucap umat gak disause ingsun wa wiri dalil saliyane kabeh. Iku sayidun nyekeni tali untuk sedating ngersani alim untuk berkopi lan. Iki terus Nabi Isa ketokno nyetono ubudiyah iki fakir intu azidhum fa innahum ubudiyah. Jinan tekto tak kerta-kertane jenengan. Iku ya kawulane jeneng. Wah, akhire mutung. Wah, akhire nabi udah manusia. Rata-rata dia mutung. Nabi Rasulullah Nabi Muhammad itu gak. Nabi Muhammad memang yang terbaik. Jadi nabi betul nanti. Lihat-lihat ini mutung dan. Mulane boten pati hebat teman-teman. Ora kaidul awalin wal akhir itu mungkin mutung. Nabi itu ini ta'autu qaumi laila wa nahara falam yazidhum du'a illa fikra wa inni kullama ta'autuhum litafira lahum ja'alu asabiahum fi adanihim wastalsabahum ataru wa takbaru wa akhire yo mutung Gusti kaum kula tak dakwahi rina wengi falam yazidhum du'a illa fikra pun metode isra dhewe nate metode jahar dhewe cuma ini a'lantu lahum asrartu lahum isra metode taklim model piye wae kula lakoni. Akhirnya tetap orang iman. Kalau kita film al-fasanatin ila komisinan apa? Dakwah 900 saya tahun. Tetap orang iman. Akhirnya Nabi Nuh dimutung. Akhirnya mutung fatal. Iku Rabbila tazar alal ardi minal kafirin apa? Jadi mak ngoten tak no. Wes mutung sudah. Niku elek Nabi Nuh sudah kita. Wes mutung Bu. Iku dekne duwe ponis nak dientuk mesti dia anak ini walaya itu ila fajiran intaka intadarhum yudillu ibadaka walaya itu ila fajiran nak jenengan isih mau gento-gento iku nyetakno kawulane jeneng ngomong kok diturunan mesti lahir dadi gento walaya itu ila fajiran akhirnya dituruti mbek pengira dimusnahno kabeh kecuali wong-wong kula sing iman. Sebab itu generasi pernah haji. Kalau bolak-balik cerita generasi manusia itu Adam, gak Adam. Tahu contoh ini pun generasi kedua. Mulai istilah Quran dan surat Isra zurriyataman hamalna apa? Jadi kayak madun barang generasi mereka generasi baratan tak itu. La tazar ala ardi minal kafirin apa? Paham. Jadi akhirnya mutung. Nabi Isa akhirnya mutung. Intu azbihum fa innahu wah, nak jinak jengkel siksa wae. Nu kawula-kawula itu kan ya. Sebab itu sing dikon anut Nabi Muhammad bolak-balik matur anit tabi millata Ibrahim hanifa. Mergo Nabi Ibrahim paling simpatik. Ketika Nabi Ibrahim mengeluhkan kesesatan, Rabbi innahunna adzalna katsiran minan berhala-berhala itu menyesatkan manusia. Artinya sudah banyak kesesatan. Wah semono Nabi Ibrahim sebut faman tabi'ani fa innahu min yang sing anut kula nggih pun karuan kelompokku. Tapi waman atau ni fa inna ka ghafurur rahim. Nah yang sing tetep duraka jenengan sepurane sing gede. Lah Nabi Muhammad anut Nabi Ibrahim, mulane roh gendo-gendo ora langsung dipatutno. Mergo anut Nabi Ibrahim waman atau ni fa inna ka napa? Ghafurur rahim. Gendong kena apa anit takbir millata Ibrahim napa? Gendong. Mergo Nabi Muhammad kon nganggo metode gawe pinten? Nabi Ibrahim. Mulane ora ana ning selawat kok kama saleh ta'ala no ta'ala ikan. Lho ben ora kaya pasti lho. Lha tapi ya tetep ana ilmu sing aku ora ora madun. Ilmu bertahan dalam kesulitan. Sabar gede. Lombe to, jadi pemimpin kok jabat itu kan gampang.
Kalau jadi pemimpin Gus Dur Amin Rais itu gampang duit akeh jaringane. Tokoh-tokoh organisasi DPR juga gampang berjuang ono fasilitas. Wih, tetap dihormati Mustafa, berjuang tanpa fasilitas. Malah nih ngomong kudu menghormati. Tetap kiai-kiai cilik punya ilmu yang tidak dimiliki mereka. Sistem pertahanannya. Kudu dihormati. Mereka hebat yang berguna fasilitas. Kita tambah fasilitas itu apa? Bisa bertahan hebat orang. Jadi akhirnya Nabi Isa yang mutul. Intu azibum fa innahum napa? Hebat. Nabi Ibrahim boten wa man asoni fa innaka napa? Ghafurur. Ini terus Nabi niru. Ketika Jibril lapeng rusak ahli Mekah mergo ngusir Nabi Muhammad. Dari Nabi Muhammad ya, Allah masih kami, Pak Indahum lah ya. Ampun jenengan siksa, mereka salah, mereka salah tuh. Paham ya? Mereka gento, mereka salah. Sebab itu wali cerita-cerita wali songo senengan obat ngomong gento. Mereka dianggap terima salah. Ora dipasut ngono itu nandunang obat no kali Joko, paham ya? Jadi itu silsilah nganti ulama tadi. Gento. Itu mesti terus menghindari pasut. Mergo iku rasunane Nabi Muhammad, rasunane para wali, rasunane Nabi Ibrahim. Mergo gendho salah, mau salah napa? Nggih to. Umpama rai-rai kok santri sing saiki sinten mriki. Iku ditegur dalam di kiai, dalam di pondokno. Tapi cara ditegur salah asuh, salah lingkungan ya ora ini mun menunggak. Lha nggih to. Wong rai ini wong sami mawon. Mirip-mirip sing jalan-jalan. Ya karena tidak salah asuh terus jadi orang baik kan. Mereka salah asuh jadi orang jelek. Artinya karena, lah ini kan karena tidak dendam dengan kebaikan. Sebab itu Allah boten duka. Gento-gento ini tidak orang yang anti kebaikan atau melawan kebaikan. Karena mereka jadi gento hanya karena salah asuh. Sebab itu Quran angger muni kafaru diteni. Nek wong alim krasa. Angger muni kafaru terus ditambahi wasabduan sabilillah. Karena banyak kafaru yang mau salah. Sengkoran mesti anti wis kafaru sodu. Wis gento nyarekno gento. Wis gento melawan kebenaran. Sebab itu anggar cerita kafaru atau gento mesti watot du'an sabilillah, watot du'an masjidil haram. Itu diulang-ulang oleh Quran. Karena sekedar gento ini kadang rapati kriminal teman-teman. Mau salah gendong ya nggak tahu. Jadi orang orang gento jenis loro, gento salah atau gento politis. Lha iku sing angel. Gento di perhitungan. Lho niki kula wonten kisah nyata. Wonten seorang gento tobat, dhisik ketua wong nakal. Bareng tobat dadi anak gue dia. Iku mau kuat 2 tahun. Wis balik dadi wong nakal. Lalu ditakoki alasane masuk akal. Lho aku dhisik ning preman ketua, buang tobat malah dadi anak gue kiai, dadi komponan. Dia ini salah tuh, mari terus jadi komponan. Kecewa dia. Zaman gento ning ngegai ning terminal jadi ketua. Anak gue ya. Barang tobat 2 tahun jadi suruhane kiai. Kecewa dia. Boleh nah. Perhitungannya. Bisa ketua saiki napa? Wah gento sing jenenge ngene iku angel. Tobaté napa? Angel itu abi jaral mau. Lah anak Umar gentone mau salah napa? Jadi ono bedane. Paham ya, gento salah asuh, gento nopo perhitungan. Cara kejahatan intelektual ya, kayak angel ibu. Paham ya? Pak Innahu ibaduk. Monggo tak temene wong-wong ibaduka kawula panjenengan wantau te panjenengan malikuhum dat sing nguasai mereka tata suraku tatar panjenengan ing dalem wong akeh patika lak tirodo. Pun terserah jenengan, kawula-kawulane jenengan tiyang ya mbak lak patik tampon terserah jenengan lak tirodo aleka mboten enten sing lawan jeneng. Oh piye. Wala mutong. Wae paling enak ngene iku Nabi Muhammad nggih, wa man asoli fa innaka nawa. Dadi nak di umat sing apik alhamdulillah, sing elek muga-muga to. Qala Daud wa intasir lamun nyepura panjenengan lagu maring ibadika liman amana min kanggo sing menfain tak fa innaka antal aziz. Monggo sak meneh panjenengan antal panjenengan wa aziz dadi menang ilmu itu dadi menang ala ambi ngatasi keputusane awal hakim itu dadi itu suli ing dalam kerajaane Allah. Utawa ing dalam makhluke Allah. Kala dawuh sapa Allah hadza taiki yaumul qiyamah yaum yang fausa dina fitu iku yaum yang fausa dina manfaat atau dina indra prong sing bener sing dunya ing dunya kaisa apa sitku bener wong akeh
Jadi ana ukuran sak temene dina kiamat ya mas ya. Ning dina kiamat itu dina sing wong jujur duwe piwales jujur. Kan dunya kan akeh. Anggo jujur tambah hancur lebur. Kiai tambah jujur, tambah rantak entuk. Nah ning akhirat mergo ning engko ning akhirat sing ya lumayan Pak Ustaz dikiran apa sih? Nah ning dunya kadang sikku malahan hancur. Nah ning akhirat iki ketara. Paling tentu kedua ngake janatun di pura-pura suarga tasri kang rumahku minta dia balan hal pura-pura sungai kholiki dan siapa langgeng dan suarga abadan Rodi yang ridani sopa Allah antum sanggeng ngake itu asik lan to'at yang Allah warodu antum lan bodo ridha sopa angkan misalnya Allah kita asik lan hadirin Allah jali kal fausul asik utai mengkono-mengkono ngebus suarga lan diridani Allah baik diridani Allah kal fausul asik ini kebijanan sing asik walan saulan ora manfaati al-kadibina fid dunya apa sing goreng dalam dunya apa siku jujure wong akeh di dalam yaumil jaza. Jadi gelem jujur ngene mata iku ora ono gunane. Mau jujur ngene kelar-kelar waktu. Jenenge kinalayan fa unafsan imanuha lam takun amanat napa min qablu aw kasabat fi imaniha napa khaira. Hari-hari sing layan fa unafsan napa imanuha lam takun amanat napa min qablu aw kasabat fi imaniha napa khaira. Lama minat mangsan iman sapa nganggen karo ya bil azab. Imane ora ono gunane mergo wis ning akhirat. Billahi tetep di Allah mulku samawati te kerajaan pira-pira langit lan ardi lan bumi. Eko zainul matori tegese pira-pira khazanah ikan lan nabat lan tanduran warisi lan rezeki wiri halan saliyane kabeh. Wa malan perkara fihin naka ing dalem langit lan bumi. Utia den tekano utawa atan nekano apa Quran bima kelawan dawuh ma. Mai cara nakku kan diwiri akeh. Ma itu barang. Lan iki Quran nak manani ma itu barang. Padahal ning dunya iki ora barang tok termasuk manusa. Iya. Kan kok ngendikan wa ma fihin. Padahal ning dunya ora sekedar barang, ana man. Mergo tak diban krana menangno liwiril akil maring sing ora di akal. Kok sing ora di akal luwe akeh. Dadi lillahi mulku samawati wal ardi napa wa ma. Ma itu wiril akil. Tapi sing lebokno sing akil. Wa ta'ala kulli shay'in qadir saben-saben perkara iku direndha sing kuwasa. Wa min hulan itu setengah tangking qadir. Kuwasa isabatu sotik utawa ganjar wong sing bener. Wa ta'dzibul kadzib lan nyiksa wong sing goro. Wa qasalan nertemtokno apa laku akal. Wa qasalan nertemtokno apa laku akal ya tau ing dadi Allah. Wale saniki ora tekan tapi rungono. Iki ilmu filsafat. Rungono lho jelebok nanti. Mari gak karu-karuan. Iki kadang ilmu ngoten dari kanjeng Nabi ngeten. Ilmu iku kudu ana sing rungono tapi jelebok napa? Ini lho. Sampe maca iki Imam Jalalain ngendikan wa qasalan nertemtokno apa laku akal. Nertokno gak tau ing zati Allah. Pale ta mongko ora ana sapa Allah alih nyatase zatihi dikodirin kelandat ning kuwasa. Maksudnya ini kan Imam Jalalain juga grogi sama teori-teori filsafat. Allah sendiri dengan zatnya itu kayak apa? Makanya cara yang nakal lah ngoten. Allah itu poso gawe anak. Terus kemudian ana ilmu kalam, waktu lama sebutin sini, waktu lama wujudin anit disam ibe, tapi sing kaitane kudrah niku hanya ta'alluq ambek barang mungkin. Nggih. Kalian malah di sini nanti ngaji beneling bil mungkinati, ya. Hanya dengan barang-barang mungkin ta'allaqat qudratuhu, ta'alluqi Allah qudrah. Jadi misalnya ngaten ya. Apa iku kuwasa. Jadi pancen setan pinter. Apa Allah iku kuwasa nglebokno unta ning gone lubang jarum. Yo maka dijawab yo ora kuwasa sanane nyek pangeran. Kok ora hebat. Ora iso spektakuler. Kowe muni kuwasa barang mukal. Selagine bentuke jarum ngene iku unta ngene iku yo ora kaya iso napa? Mlebu. Lah setan pintere ngoten. Mulane tegene cita-cita kita. Setan niku kan picat kita dajal. Paham ya? Cita-cita kita setan nak picat lho. Mripate pergo dari diculak Nabi Idris. Lha kok ana bayangno kan hatta ya isal jamalu disamil iya. Wong sing gento-gento iku ora bakal mlebu swarga ngenteni nek ana unta kok iso mlebu lubang. Setan ku pinter. Wong Islam kan paling seneng, darani Allah kuasa kan paling seneng. Lho setan pinter, pas Nabi Idris jahit, Nabi Idris kan terkenal tukang jahit. Biasanya kerja orang digedheki. Terus dari pangeran hebat, dia hebat. Yo kuasa apa? Iya kuasa apa? Muga jarum dileboni unta iso ora. Dan Nabi Idris kan mantau, mergo takokane tak amuk terus diculak.
Mulai terus dajal itu piket sih, kita itu diculek gitu. Nabi itu. Mulai Quran lah nyontokno ya kata Ijal Jamal itu sambil. Ya ini berarti eling-eling. Allah tak kudroy Allah itu rata aluk ambek barang sing mohal. Tak aluke kudroy itu mau ambek barang sing mungkin. Paham? Jadi gak iso Allah mbok tuntut. Allah iso ora gantekno kok awane mbek wong liya. Ora iso kan. Karena zat Allah wajibul wujud. Yang harus dia gitu, secara ilmu wajibul. Makanya gak tergantikan. Nah misalnya takokan apa Allah iso menghibahkan kerajaane utawa ngekekno kekuasaane ning Isa dadi pangeran. Ya tetep ora iso. Mergo kepangeranane Allah wis barang wajib. Ora iso dicancel atau dikekno wong liya. Iya, paham iki jenenge waqt salatu. Dadi gak iso keawane Allah dikekno Isa, iku ora iso. Mergo Allah zat wajibul wujud sementara Isa piye barang hadis. Global ini ben bedhok waqt salatu dzatahu fale saale habiko idire. Artinya zat Allah wis ra iso drotak. Lah kan Allah cerita mergo pikirane tiyang-tiyang Kristen kan wonten Kristen Trinitas, wonten Kristen sing Allah dianggap menyatu ning awake sinten Isa. Iku tetep ra iso, mergo Allah qadim azali, wajibul wujud Isa piye hadis. Paham ya? Dong. Ini jenis waqaf sol aklu datahu, fale sa'aleh, napa?